ako dyan sa Tayabas. Yan. Punta. Mahal namin kayo dyan. Yan. Kayo palagi. Yan. Yan. Itong buhay namin sa Riyadh. Yan, buhay namin. Biyernes, papasyal-pasyal lang. Gusto na halaga ng baboy dyan. Yan, mga kasama ko sa trabaho dati yan. Yung pa isa. Yan. Linag lang sandali na. Yan. Dati taga-jeep ko. Sarili. Wala po sini. O yan. Yan, kasama ko sa trabaho yan. Yan si Tuti. Magaling kumanta yan. Yan. This is our cleaning for our villa, the cleaner. And what name you? That's all. Shout out, pare, in your relatives in India. Our cleaner. So he can clean the floor. He's mopping. That's all.